كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лераме вежарий, лераме йижарий, вайна тахана Дала бина боккха къинхетам бу, Ӏилма Ӏамо аьтту хилар. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама: «طلب العلم فريضة على كل مسلم». Ӏилма Ӏамадар массо а бусалба стаганна фарз ду аьлла. ТӀаккха Аллаха, субхьанаху ва таӀала, Делан элчане цхьана а хӀумангахьа соввалар деха аьлла дац, Ӏилмангахь бен. Дала боху: «وقل رب زدني علما». Ахьа ала, я Мухьаммад, я Аллах, со Ӏилмангахь совваккхахь алий, деха аьлла. ТӀаккха Ӏилманна хӀинццалц вай аьттонаш чӀогӀа гӀийла хилла, тахана вайх динарг Дала боккха къинхетам бу, адамийн шен чохь Ӏаш а Ӏилма Ӏамо аьтто бу. ТӀаккха хьалха жайнаш эца доступный дацара тӀекхача. Хьалха хийла вай дайша, дедайша, цара етт бухкий жайна оьцура, хӀинца вай хӀума йоьхкина жайна эца ца деза, вайн шорта долуш ду уьш. Тахана вай оцу хӀуманна хам бина, вай само йина, Ӏилма Ӏамор тӀехь къахьега дезаш ду. Нагахь санна вай оцу Дала вайн бина болу оцу аьттона вай хам беш, вай Ӏилма Ӏамош къахьоьгуш ца хилахь, Дала вайх оьгӀазло ян кхерам бу. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.